Piso nga ni makapagkolehiyo, iniyang pangapudan kang 20 anyos na si Quenet Raxin Baharo kang Barangay Arimbay, Legazpi City. Ipinangaki man na may pisikal na kaninan para kay Quenet baku ini kaulangan para magpundo siya mangarap. Saro nga ni sa mga pangarap niya ang makapagtapos kuta sa pag-aadal. Alagad ang presenteng estado ninda sa buhay, di da kaya initustusan. Matua sa apat na magturugang. Sa pagmemekaniko asin paguro extra bilang driver kan sa iyang ama ang sulamente nindang piglalaoman sa urual daw. Istorya niya, nakatungtong nakuta siya sa college sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Operation Management sa sarong pribadong eskwelahan sa Legazpi City. Kumbiyente kaya ang eskwelahan para sa siring niyang PWD. Alagad huli sa kakapusang pinansyal, sundo sa nasa first semester ang natustusan kan sa iyang wagurang. Si Papa po, nung una ayaw. Kasi yun nga po, private. Wala daw pang sustento. Pero si Mama po, yun po yung nagpumilit na sayang man daw po na hindi pa ako mag-aral ulit. Kaya naggawa po siya ng paraan kahit po sa mga kakilala niyang kamag-anak. Humingi po siya ng tulong. Kaya sa kamawota na maipadagos sa iyang pag-aadal, asin mabaago ni estado ninda sa buhay, di niya daan naisipan mga podan. Nagdalawa-dalawa pa po ako ng i-post. Kasi sabi ko, yun nung una, nakakaya. Kasi first time ko lang po gumawa nun. Tapos, parang kinain ko na lang po lahat ng iyak ko para ma-survive ko po yung college. Si Nanay Janet, napapaluhaan na sa nahihiling na determinasyon kan sa iyang aki. Na maski na nga ni may kaninan ini, risa niya daan pagsusumikap ni Quenet na maabutan sa iyang pangiturogan na makapagtapos sa pag-aadal. Sabi niya, matali asin mahigo si Quenet, kaya yaon ng gadaan panghihinayang nindang mag-agom. Alagad aminado da asindang daininda kaya ang gasto sa pag-aadal ni Quenet sa kolehiyo. Mamundo po ako, Terry Aida. Mamundo po akong napapundo siya mag-eskwela, pero wala akong magiging ibo. Tanga ako magkuday man na trabaho baga. Tapos off and on ang trabaho niya. Bako man ko yan ta, senior citizen na kaya siya. Kaya day man ako pero makulong talaga sa buot ko na magpundo siya, lalo na kapag naiiling ko niya lang sa igdaan. Aram ko man na mamalisyahan ko sa iya baga na gari matamlay siya. Naggarod ako ang pag-iisip. Sigun kay Quenet, nga ni makabalik siya sa nasabing eskwelahan, kinakaipuhan niya munang mabayadan ang balanse niya digdi na 3,500 pesos nga ni maka-enroll siya giraray. Lampas 10,000 pesos naman ang kinakaipuhan niyang mabayadan sa enrollment. Huwag mawala ng pag-asa. Tapos continue your dreams. Di hadlang yung kung may kapansanan, di po hadlang yung ganitong bagay para hindi po makapagtapos ng pag-aaral. Sa mga mawot na magtabang kay Quenet, mag-contact sana sa iyang Facebook account o kaya magpadara sa iyang GCash number. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.